Holandés para habla hispana. Nederlands voor Spaanstaligen. Las sílabas. De lettergrepen. En holandés, nosotros no usamos el mismo método para dividir las palabras en sílabas que en español. Una palabra se divide en sílabas acorde a sus vocales. Si dos vocales se pronuncian como una, estas se consideran como una vocal. Junto con una o más consonantes, cada vocal o combinaciones de vocales forma una sílaba. Bien, ¿dónde dividimos la palabra? La división en sílabas. Una palabra se divide en sílabas acorde a sus vocales. En holandés tenemos dos diferentes. A. Sílabas abiertas. B. Sílabas cerradas. A. Sílabas abiertas. Open lettergrepen. Una sílaba abierta termina en una vocal. Por ejemplo, bomen, bomen. Árboles. Telen, telen. Cultivar. Bloemen, bloemen. Flores. Huizen, huizen. Casas. La primera sílaba de bomen termina en una vocal, la O. La primera sílaba de telen termina en una vocal, la E. La primera sílaba de bloemen termina en una vocal doble, O-E, es U, bloemen. Esa vocal doble se consideran como una vocal. La primera sílaba de huizen termina en una vocal doble, UI, es huizen. Esa vocal doble se consideran como una vocal. B. Sílabas cerradas. Gesloten lettergrepen. Una sílaba cerrada termina en una consonante. Bommen, bommen, bombas. Tellen, tellen, contar. Werken, werken, trabajar. Letter, letter, letra. Cada palabra tiene dos sílabas cerradas. Todas terminan en una consonante. Una palabra singular con dos vocales idénticas omitirá una vocal en plural, pero aún se pronunciará larga. Por ejemplo, la palabra boom, árbol, es una sílaba cerrada con una vocal doble. Boom, árbol. En plural es bomen. La primera sílaba es una sílaba abierta y tiene una vocal, pero se pronuncia doble. Bomen, árboles. Bomen. Otro ejemplo. Teel, cultivo. Teel tiene una vocal doble, doble E. En plural es telen, telen. Cultivar tiene una vocal en la primera sílaba, E, pero se pronuncia doble. Telen.
telón, cultivar. Otro ejemplo. Ven, pierna. Es una sílaba cerrada con una vocal doble. Ven, pierna. En plural es venon. La primera sílaba es una sílaba abierta. Tiene una vocal, la E. Venen. Se pronuncia doble. Venen. Pero sin cambio en. Maar geen verandering in. Au, ou, e, i, u, ai, ui, oi, eu, iu. Estas consisten en dos o más vocales. Se consideran como una. Por ejemplo, kauwen, masticar. Kou, mástico. Bouwen, construir. Bou, construyo. Muizen, ratones. Muis, ratón. Boeren, campesinos. Boer, campesino. ¿Dónde dividimos la palabra? Waar verdelen we het woord? Regla 1. Regel 1. Si dos sílabas están separadas solo por una consonante, la consonante constituye el comienzo de la segunda sílaba. Por ejemplo, moeten, tener que. Geven, dar. Kamer, habitación. Te explico mejor. Tomamos por ejemplo kamer. Si dos sílabas están separadas solo por una consonante, la M, la consonante constituye el comienzo de la segunda sílaba. Regla 2. Si las vocales están separadas por más de una consonante, la primera sílaba conserva una de las consonantes, la segunda el resto. Por ejemplo, maanden, meses. Kinderen, niños. Koelkast, nevera. Te explico mejor. Tomamos por ejemplo kinderen. Si las vocales están separadas por más de una consonante, la primera sílaba conserva una de las consonantes, la segunda el resto. Otro ejemplo, altijd, siempre. Altijd. Si las vocales están separadas por más de una consonante,
La primera sílaba conserva una de las consonantes, la segunda el resto. Regla 3. Una palabra compuesta consiste en dos o más palabras separadas. Partimos la palabra compuesta en la frontera entre las palabras originales, así dejando el original completamente intacto. Por ejemplo, tandarts, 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 dentista, diente y doctor, tant, diente, arts, doctor. Tijdschrift, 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 tijdschrift. Revista, tijd, tiempo, schrift, cuaderno. Maandag, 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 maandag. Lunes, maan, la luna, dag, el día. Hacemos el mismo con palabras que son sacadas de sustantivos o verbos. Por ejemplo, wegenwerken, wegenwerken, obras de carretera, wegen, carreteras, werken, trabajar, obras, wegen, werken, wegenwerken. Regla 4. Facilidad de pronunciación. Esto es lo que generalmente hacemos, pero si la segunda sílaba comienza con una secuencia de consonantes que es difícil de pronunciar, ubicamos una o más, si es necesario, de las consonantes al final de la sílaba precedente. Erwten, erwten, guisantes. Inktvis, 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 pulpo. Koortsig, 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 febril. Regla 5. Con tres o más consonantes traemos tantas consonantes como sea posible a la segunda parte, donde la segunda parte de la palabra comienza con una combinación de letras que ocurre al principio de una palabra holandesa. Ambtenaar, ambtenaar. Funcionario, empleado público. No como ambtenaar. Palabras comienza con bt, no existe. Herfstig, herfstig. Otoñal, de otoño. No como herfstig. Palabras comienza con fst, no existe. Vriendschap, vriendschap. Amistad, no como vriendschap. Palabras comienza con dsch, no existe. Regla 6. Dos vocales se dividen entre sílabas, pero los diptongos permanecen juntos. Kujon, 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 vacas. Piano, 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 piano. Uier, uier, uier.
ubre. Beademing. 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 Respiración artificial. Regla 7. Nunca debe poner una sola vocal al principio o al final de una palabra. Te evenaar. Evenaar. El Ecuador. Te ezel. Ezel. El burro. Te radio. Radio. La radio. Het eten. Eten. La comida. Regla 8. No dividas entre las consonantes SH, CH, KW, TH. De apotheek. Apotheek. La farmacia. Lachen. Lachen. Reír. Bekwaam. Bekwaam. Capaz. Competente. Beschermen. Beschermen. Proteger. Regla 9. No divida antes o después de X si es la única consonante. Te examen. Examen. El examen. De taxatie. Taxatie. La valoración. Het maximum. Maximum. El máximo. Mixen. Mixen. Mezclar. Regla 10. Palabras que terminan con una vocal obtienen una vocal extra cuando las hacemos diminutivas. No son palabras que tienen diptongos como cuche, vaquita. Si dividimos estas palabras en sílabas, la vocal adicional se cancela. Un autootje. Autootje. Un cochecito. Een extraatje. Extraatje. Un extrita. Het slaatje. Slaatje. La lechuguita. Het koetje. Koetje. La vaquita. Regla 11. Cuando dividimos palabras con una diéresis en sílabas, se cancela la diéresis. Naïf. Naïf. Ingenio. Beïnvloeden. Beïnvloeden. Influenciar. Beëindigen. Beëindigen. Terminar. De magier. Magier. El mago. Si tiene algunas preguntas sobre el holandés, siempre puede contactarme a través mi correo electrónico, herminator_4@hotmail.com. Gracias y suerte.